Mbukeli ekhaya, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, ngumprofeti wakho lo ngihlula amadimoni. Ngiyakuvusela nalamuhla ekuseni egameni lika Jesu, igama elinamandla, igama eliphakanyisiwe, laphakanyiswa emhlabeni, laphakanyiswa ezulwini. Bathiwa onke emadolo ayawuguca kilo, netilimi tivume tithi Jesu Kristu inkosi. Nangabe ungilalela khona noma ungibukela khona lamuhla, ngithi angene ngelivi lemandla, livi lesikhathi, egameni lika Jesu Kristu. Ngisho amagama nje lathi there is a reason you were born, don't end what God has started, egameni lenkosi. Lamagama athini, Moloi? Athi noma ngabe letinto atihambi kahle, noma ngabe kude lokulungako, noma uva ngathi life is overwhelming, uva ngathi life is full of challenges, egameni lenkosi, but ngithi do not end what God has started, egameni lenkosi. Noma ungatibulali ngendlela ngendzaba yebumatima balendlela, egameni lika Jesu. Lamagama nje athi, Moloi, egameni lika Jesu, you are not an accident, you are not a mistake, you are not a burden, egameni lika Jesu. Before anyone spoke your name, God had already written your purpose, egameni lika Jesu. There is a purpose that you were born for, egameni lenkosi, lowatalule yona before batali bakho bakwethe leligama bathi wena ungivusa umuzi, egameni lenkosi. Simakadze besavele asayibekile ipurpose noma sizathu sekuphila kwakho, egameni lika Jesu Kristu. Moloi, ibhuti omkhulu, indzaba le imcoka kakhulu lekufuna sikhulume ngani, ngoba siphila emhlabeni lakhona khona bantu bethwele kamatima, tinkinga left and right, kude lokulungako, waliwa ngilobatsandzako, waliwa ngilabasondzela enhlitiyweni yakho, uyafelwa bangani, kude lokuhamba kahle empilweni yakho. But emagama nje ngithi angikusho, angikuthi yona, mbukeli, athi do not end what God has started, because now there is a reason that you were born for, egameni lika Jesu Kristu. Angikutshele nje amagama lathi before you ever felt pain, heaven had already assigned a meaning to your life. Before wena uve lebuhlungu lobuvako namuhla bethini tingahambi kahle, bengalungelwa tinto, bekwaliwa, bekurejectwa, but emazulu, Nkosi yami, egameni lika Jesu, ayibeka kadzeni no imeaning yekuphila kwakho. Kune meaning yekuphila kwakho, egameni lenkosi. Noma sewungeva ungathi sekumatima kakhulu, kepha kunesizathu ukuthi uphilelani, egameni lika Jesu. Angikutshela amagama lathi the enemy fights what carries value. Hayi, Nkosi yami, egameni lika Jesu, sitha Sathane siyakuhlasela kakhulu nakulokuphethe amandla, egameni lika Jesu. Hey, yembukele ekhaya, kunemandla wena lowaphethe, kunemandla lavalelwe ngephakathi kwakho. You are loaded, you were created for a purpose, egameni lika Jesu. So sitha ke manje siyakulwisa naku lokuphethe ivalue, egameni lika Jesu. That's why the battle that is around your life is it so intense, egameni lenkosi. It's because you are carrying value, egameni lika Jesu. That's why the pressure feels unbearable, because your existence threatens darkness, egameni lika Jesu. Ngoba, Moloi, indzaba yethu yokuphila, egameni lenkosi, siphila impilo yasemhlabeni, kepha siphila sikamoya, egameni lika Jesu. Le pressure letimpilweni tethu imatima, egameni lenkosi. Why? Because isigodlo sebumnyama siyeva lokho ukuthi sitawunyakatisa, Moloi, egameni lika Jesu Kristu. La khona umbukeli nemagama nje lathi ungadibulali. Futhi lo mbhali, Moloi, encwadzini yaJeremiah number 11 verse number 20, noma Jeremiah 29 verse number 11, bhuti. Phela ngifuthe kanjena. Yes, Lord. Incwadi Jeremiah 29 verse 11 kufundzeka kanjena. Yes, Lord. Ngobe ngiyawati emasu enginawo ngani. Thank you, Jesus. Yebo, emasu ekuniphumelelisa, hayi ekunilimata. Emasu ekuninika lithemba nelikusasa. And namagama, Moloi, asitshela kahle, namagama aphuma emlonyeni waNkulunkulu. Uthi ngoba ngiyawati emasu lenginawo ngani, ngemasu ekuniphumelelisa, hayi emasu ekunilimata. Moloi, le pain ngabe uyayiva. Uyayiva vele i-real egameni lenkosi. Le rejection uyayiva vele i-real egameni lenkosi. Lokufelwa vele ufelwe mbamba ku-real, kuyevakala. Kepha nginamagama nje lenza ngikutshele ona nasekuseni lathi uthi uNkulunkulu kunemasu lanawo ngempilo yakho. Uthi lamasu lawa ngemasu lamahle odwana ekukuphumelelisa. Angikutshele amagama, lesimo lesembi kwakho asiko permanent kepha si-temporal egameni likaJesu. Angikutshele amagama, ngithi lesimo lesembi kwakho ngeke sihlale lapho forever, kepha lesimo siyendlula egameni likaJesu. Uzombhali akusiwo emasu ekungilimata, kepha ngemasu, Nkosi yami, ekuniphumelelisa la ukhona khona, sihlobo sami ekhaya. Kunemasu lamahle uNkulunkulu lanawo ngempilo yakho, lokungemasu ekukuphumelelisa, hayi emasu ekukubulala. You may feel tired, you may feel rejected, you may feel like nothing is working, but hear this clearly: how you feel is not the final truth about your life. Nakulokuvako, noma ngabe utiva ungathi ukhathele, noma utiva ungathi usaliwa kati, noma utiva ungathi wonke umuntu uyakulahla, noma ungathi uva ungathi kude lokulunga kwempilweni yakho, but lesimo leso egameni likaJesu, angikutshela amagama ngithi akusiqiniso ngempilo yakho lelo. Awusisehluleki wena, awusiyelahliwe wena, awusiyezondiwe wena egameni likaJesu. Akusinguwe loyo, kepha lawo ngemagama nje, i-definition yesitha masibuka wena egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Even in your lowest moment, purpose is still breathing inside you. Noma ngabe sewufungathi akusalungi lutho, noma sewufungathi kude lokulunga okuwe, but injongo soliyaphakuda ngephakathi kwakho, injongo soliyaphila, iyakubida, ithi asambe, indlela iyaqhubeka, ngoba kunenjongo umuntu layiphilelako. Injongo bona yenta umuntu ukuthi aqhubeke ngisho evuka kuthi ukhathele, but injongo ayimyekeli umuntu, iyambida, iyambamba umuntu, ithi hold on, we are still going there. Awuyilahli indlela, we are still going there. Injongo yakho iyaphila egameni likaJesu Kristu. Nsemoloyi egameni likaJesu. Labaningi bantu balahla impilo tabo just because they are feeling they felt like overwhelmed, they felt abandoned, they felt finished. But God did not allow their story to end in that moment, and he will not allow yours to end like that either. Angikutshela amagama, kunabantu labanye labendlule kulesimo lophila kiso, kulesimo lohambe etikwaso, but uNkulunkulu wala nabo ukuthi kuphele kanjalo ngetimpilo tabo, ngoba uNkulunkulu uyala nemuntu molweni. uNkulunkulu wala nemuntu setihlekile titha, ale nemuntu uNkulunkulu sekufungiwe molweni, ale nemuntu uNkulunkulu sebathakathile. Yayi, uNkulunkulu ude molweni umlando wokwehluleka. uNkulunkulu uyakhona kwala nemuntu embi kwetitha takhe, and uNkulunkulu athi angala nawe bese uyalideka itafula embi kwetitha, athi dlani, your time is now, athi come and dine with me in this table egameni likaJesu. Akuthi amagama, njengoba simakathi akhona kwala nabanye, usengala neyakho impilo egameni likaJesu Kristu. The pain is real, but it is not permanent. Your struggle is heavy, but it is not your ending egameni likaJesu Kristu. There are people we have not met yet who need your testimony. Kunebantu labadzinga lobufakazi lokuthi udlule njani kulesimo lokiso. Kunebantu abadzinga ukuthi ubaqinise emadolo lacekako labevu ngathi seku-too much ngetimpilo tabo. Stand, don't give up. There are lives waiting to be changed by your survival. Kunemiphefumulo letawubona ukuthi nasolo uyaphila kule timo leto, ikhona ekuphila nayo egameni likaJesu Kristu. If you walk away now, we'll never see the doors that we are about to open. Manoyi, kuneminyango lesetawuvuleka, but mangabe uthi utihambisa manje, awuyophinde ibone iminyango levulekako. Yena langutshela lo mshado lo lofungathi awutholi, ema-chances ekuthi ufike empilweni yakho akhona, but the time you decide to take away your own life, awusoze uphinde ushade. Nayimuti la ufuna ufungathi wena ukhona ikwakha, ema-chance ukuthi uNkulunkulu akakubusisa ukhone kwakha akhona, but the time you decide to kill yourself, utase ufe njengesehluleki, awuyoze uphinde wakhe lo muntu egameni likaJesu Kristu. La ukhona khona, sihlobo sami ekhaya, ngithi nje ngiyakuqinisa egameni lenkosi, ungadibulali. Stand even if you are weak, but stand. Ume uqine. Cry if you can. Kukhala molo yakusilo hlazo. Kukhala is a state of healing. Uyathithululela egameni lenkosi. Ungaba ukhale molo ukuthi ihamule. You don't, but don't quit. Ulahla imilomo loyi ukuthi bulala kuhlazo oluchilo. Don't kill yourself because of problems. Egameni likaJesu, asithandaze. Noma lapha ekhaya, ngiyamkhulekela egameni likaJesu. Uva ungathi impilo seyimadini, mphe amandla, umphe sibindzi, mqinise ngelivi lakho linemandla. Simangalise naye uNkulunkulu, wendele buhle beligama lakho kube manje naphakathi. Amen. Siyabonga khona bese nesikhathi lihle mandla. Thank you, Jesus. Ngithemba ukuthi lapho ekhaya ke uyaqiniseka ukuthi utawuphila uthole amandla. Nakho namhlanje kukhona khona uyathandazela njalo ngalesithathu, uyathandazela njalo ngemigqibelo ebhekelweni lapho kuya khona emakhumbi. Ukhona uNkulunkulu uphatha umnikelo kaNkulunkulu emalangeni. Shaya manje ubhalise ke ntombi ukuthi bona khona la ku-screen ya live phone number phela same again bebethe azakusenaba mbukeli ekhaya. So ke mbukeli ekhaya, la ukhona khona, egameni lika Jesu Kristu, you were born on purpose. You are alive for a reason. Kunjalo. And your story is not over. Don't kill yourself because of that situation that is in front of you now. uNkulunkulu khona uyakuthanda. Ngiyakuthatha. I, Prophet Kulamadimoni, I love you more. Bye bye.